A fi sy'n chwarae y Saer y Sêr. Helo, Leisa dwi, a fi sy'n chwarae'r rhan Sgwrsio. Mae'r stori, da ni'n dechrau... Wel, da ni'n dechrau ac yn gorffen ar y lleuad, ond ar y lleuad mae stori'n digwydd. Ac ar y lleuad, mae yna ddyn bach yn byw. A mae gen fo waith i wneud, a mae o'n ddiwyd ac yn brysur iawn. Yn mynd trwy ddwrnod, yn edrych ar ôl Saer ac yn edrych ar ôl lleuad. Yn siŵr bod bob dim yn rhedeg. Ond un diwrnod, mae'na gymeriad o'r enw Sgwrsio yn dod i ddrysu byd y Saer. Dyn ni am ddeud, dim llawer mwy na hynny, dwi'n meddwl. Dim ond bod yna gyfeillgarwch bach hyfryd yn tyfu a'r ffordd mae hynny'n adlewyrchu yn y byd o'i gwmpas nhw. Gobeithio, os da chi'n dod i'r sioe, mi fydd o'n deimlad braf, yn deimlad hapus. Ia, cynnes. Cynnes. Ia. Chydig bach o dristwch falla, ond dim yn dristwch rhyd o. Na, a digonedd o gerddoriaeth. Ia, ia. Dyn ni'n mynd a pawb ar daith cerddorol yn ogystal a taith y ddau gymeriad yma. A llwyth o ddelweddau a... Surprises bach. Surprises bach, ia. Mae yna agosathrwydd yno, da ni'n gobeithio bod yna agosathrwydd Ia. yno, bod yna gysylltiad neis. Jyst rhyw deimlad cyfforddus gobeithio. Ia.